ខ្ញុំមានពលរដ្ឋមួយដែរអានេះជាការសនុកពររបស់តំណាងប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់រស់នៅតាមដងទន្លេហើយបាក់ដីនៅក្នុងឃុំពីមកោះស្នាស្រុកស្ទឹងត្រង់ខេត្តកំពង់ចាមហើយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងនឹងជាច្រើនគ្រួសារបើតាមទូរស័ព្ទដែលគាត់ស្នើសុំ200គ្រួសារជាងបាទប៉ុន្តែឥឡូវនៅសល់មួយចំនួនមួយចំនួនក៏គាត់បោះបង់ការស្នើសុំដោយសារវាការផ្ដល់ដីរបស់អាជ្ញាធរខេត្តស្ទឹងត្រែងនឹងមានការយឺតយ៉ាវពេក គាត់ក៏ចំណាក់ស្រុកខ្លះអីខ្លះទៅហើយក៏បោះបង់ចោលនឹងការស្នើសុំតែអ្នកនៅសល់ហ្នឹងគឺគាត់មកសនុំពតាមរយៈលោកសៃមរាកញ្ញុអនឡាញយើងនេះឲ្យជួបជាមួយខ្ញុំជាមួយគាត់យើងយកព័ត៌មាននេះយកមកនិយាយគឺនិយាយដើម្បីសនុំពតទៅដល់អាជ្ញាធរខេត្តស្ទឹងត្រែងដល់ការមន្ទីររៀបចំដែនដីខេត្តស្ទឹងត្រែងនិងលោកអភិបាលស្រុកសេសាន ដើម្បីជួយចំណាត់ការពាក្យស្នើសុំរបស់គាត់ផងពីព្រោះការស្នើសុំរបស់គាត់មានចុះហត្ថលេខាដោយអភិបាលស្រុកស្នើសុំមកអភិបាលខេត្តស្រុកស្ទឹងត្រង់មកឯកឧត្តមខេត្តកំពង់ចាមក៏បានបញ្ជូនមកសុំគោលការណ៍ពីរាជរដ្ឋាភិបាលហើយខាងគោលការណ៍រាជរដ្ឋាភិបាលក៏បានផ្ដល់ជូនអាជ្ញាធរខេត្តស្ទឹងត្រែងដើម្បីពិនិត្យនិងផ្ដល់រំនៅឋានដីរំនៅឋាននិងដីបង្កបង្កើតផលជូនប្រជាពលរដ្ឋ ហើយលិខិតនោះយើងឃើញប្រជាពលរដ្ឋរៀបចំមានលំដាប់លំដោយត្រឹមត្រូវរបស់គាត់ណាតាំងពីបញ្ជាអត្តញ្ញាណប័ណ្ណតាំងពីបញ្ជាលើប័ណ្ណគ្រួសារអីគាត់ដើម្បីទទួលស្គាល់ថាជាប្រជាពលរដ្ឋនៅកន្លែងតាមដងទន្លេនិងបាក់ដីច្រាំងទន្លេនៅពីមកោះស្នានិងពិតប្រកបមែនក្នុងស្រុកស្ទឹងត្រង់ខេត្តកំពង់ចាមអញ្ចឹងគាត់បានលិខិតនឹងមកគាត់មកសុំគោលការណ៍រាជរដ្ឋាភិបាលរាជរដ្ឋាភិបាលក៏បានផ្ដល់ជូន គណៈអភិបាលខេត្តកំពង់ចាមខេត្តស្ទឹងត្រែងដើម្បីពិនិត្យនិងផ្ដល់រំដៅឋាននិងដីបង្កបង្កើតផលជូនគាត់អញ្ចឹងរឿងនេះកើតឡើងនៅក្នុងខេត្តសឹងត្រែងវិញតាំងពីថ្ងៃទី12ខែ11ឆ្នាំ2018មកម្ល៉េះពេលដែលឯកសារចេញពីខុតកាលៃសំណាច់ជូនទៅឲ្យឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តយើងឃើញមានចំណាររដ្ឋបាលតាំងពីមុនដំបូងការិយាល័យរបៀប រៀបចំឯកសារថ្ងៃ12ខែ6ឆ្នាំ2018បន្ទាប់មកទៀតនាយករដ្ឋបាលថ្ងៃទី31ខែ6ឆ្នាំ2018បន្ទាប់មកទៀតឃើញទីចាត់ការរដ្ឋបាលបោះសាលាខេត្តស្ទឹងត្រែងថ្ងៃ12ខែ6ឆ្នាំ2018គ្រប់ជូនឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តចុះហត្ថលេខាដឹកបានចំណាដឹកផ្ទាល់គឺបានឃើញជូនប្រធានមន្ត្រីរៀបចំដែនដី ខេត្តនិងលោកអភិបាលស្រុកសេសានមុខកាអញ្ចឹងថ្ងៃទី13ខែ6ឆ្នាំ2018មកទល់ពេលនេះបងប្អូនយើងដែលបានស្នើសុំចេញពីឃុំស្រុកខេត្តកំពង់ចាមសុំគោលការណ៍រាជរដ្ឋាភិបាលដើម្បីទៅកសាងរំនៅឋានថ្មីនិងដីបង្កបង្កើតផលនៅក្នុងឃុំមួយនៅក្នុងស្រុកសេសានខេត្តស្ទឹងត្រែងលោកអត់បានទទួលដីទេហើយដល់អញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលក៏ ប្រហែលជាស្មានតែប្រជាពលរដ្ឋដែលស្នើសុំពីកំពង់ចាមទៅស្ទឹងត្រែងទទួលបានណាដល់អត់បានអញ្ចឹងបងស្រីទាំងពីរនាក់ដែលជាតំណាងប្រជាពលរដ្ឋនៅនោះគាត់បានមកសុំលោកសៃមរាកញ្ញុអនឡាញយើងឲ្យជួយផ្សព្វផ្សាយមានការផ្សាយវាយតបអាជ្ញាធរឃុំអាជ្ញាធរស្រុកឬអាជ្ញាធរខេត្តទេពីព្រោះគាត់បានធ្វើនេះគឺរៀបចំតាមលំដាប់លំដោយហើយបងស្រីឈ្មោះអៀងចាន់ឌី នឹងបងស្រីឈ្មោះអៀងចាន់វីដែលជាតំណាងប្រជាពលរដ្ឋជាង200គ្រួសារនោះប៉ុន្តែមកទល់ពេលនេះគាត់ប្រាប់ថានៅសល់ប្រហែលជាពាក់កណ្ដាលប៉ុណ្ណឹងទេដោយការយូរពេកប្រជាពលរដ្ឋយើងមានការបោះបង់ការព្យាយាមបាទហើយនឹងគាត់ខ្វះលទ្ធភាពផងគាត់មិនអាចទៅមកហើយមិនទាន់មានចំណាត់ការទេឥឡូវនេះចុងក្រោយដូចខ្ញុំបាននិយាយជម្រាបជូនអាជ្ញាធរខេត្តស្ទឹងត្រែងអញ្ចឹងគឺលោកអភិបាលខេត្តលោកបានជូនទៅ ប្រធានមន្ទីររៀបចំដែនដីខេត្តនិងលោកអភិបាលស្រុកសេសានហើយឥឡូវឯកសារនេះទៅដល់ណាហើយតាំងពីថ្ងៃទី13ខែ11ឆ្នាំ2018ហើយការស្នើសុំរបស់ជាពលរដ្ឋយើងដូចជាមានលក្ខណៈសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់ហើយរដ្ឋាភិបាលក៏បានឃើញហើយក៏បានបញ្ជូនទៅខេត្តចេញពីខេត្តមួយទៅខេត្តមួយយ៉ាងអញ្ចឹងសូមឲ្យលោកអភិបាលខេត្តជាពិសេសលោកប្រធានមន្ទីរសុយដី ខេត្តនិងលោកអភិបាលស្រុកសេសានមេតាផ្ដល់តំណែងជូនប្រជាពលរដ្ឋផងលោកស្រីទាំងពីរដែលជាតំណាងប្រជាពលរដ្ឋលោកថាទូរស័ព្ទទៅលោកអភិបាលស្រុកទូរស័ព្ទទៅលោកប្រធានមន្ត្រីសុយដីខេត្តហ្នឹងគឺមិនលើកទូរស័ព្ទគាត់ទៀត
hay quát mình miên pê từ nhấc nhọp tê pì phnom penh từ sân trai pì cả phong trang từ sân trai chấm ca sạn nơi được bóc quát vì tôi ca chậm nái lôi ca thưa tầm nào bóc quát tôi ca chậm nái lôi chấm xong ao ca tầm đẹp đông thế tam của quan tu sắp nâng ca phát đó là sức ao quát ban toàn pê về liệp hòn ở quần chấm ban thế tha và chưa bớt đã quát bạn đấy nữa pì khẹt phong trang phong khẹt sân trai phong khẹt cả phong trang thế luôn tại quát xong từ rồi trở lại ti ở chậm nạn sau từ nơi sân trai ôi chẳng bạn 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 nó cứ bạn nó khai cặp bông trà đi nơi piem quạt sna nè bạn chẳng đọc về quạt sâm bẩn lá tí cứ ta khai sân trai bà ôi chẳng năng hay từ chẳng sâm ao xa thì đã chôn sập ở bán tháng và chia porot để quạt bạn đấy cứ nơi piem quạt sna bà chia mà phải chia vì rồi cua xa nằng bà chẳng quạt bán sâm bẩn lá tí pi đi đặt tham bị bán cứ ta không khai sân trai mình chẳng cả đấy đi lúc áp bác khách tương trai anh quát bàn tự tuôn nơi chùm ná rồi bó khuất ca lai chùm đạch để chú hói hơi quát bàn tự tuôn chùm ná nơi khuất ca lai bó quát tiết cứ quát bàn cha tới lúc áp bác sọc xe sàn quát đôi chì cha tới lúc bà thiên tì phùm báo khách bà mê ta aoi mơ lơ cách ca này phú quát đã tha mốc cán cứ đạp bàn đây tha lúc tạc bì ọng nâng cứ mê tuôn tì chẩm khắn này chúng trong tha chúng cá vì ai chú đã sang chết lục đã ra vật dương cầm a và tổ quạt rồi chúng cá nick cứ chỉ cá sản nổ po bàn tay sản nổ po bọc quạt vì tăng pi khai đập muối pi bòn đập bảy mốc vì dù đại hao chương phải hai chiến lô và thiên phùng ba và thiên ti phùng ba hai lục a ba sọc xe san quạt rộp đây ở toàn khơi như là chẳng mạch đứa cọ toàn miền đây hai đứa cọ quạt ở toàn ban strong và chia bờ rót ở chỗ ban luôn thì giảm mạnh chăng bờ sân chỉ luôn strong và chia bờ rót ban chỗ ban hói luôn mơ đây chỗ ban hói luôn trời tại cẩm nọt chớ và chia bờ rót cái cẩm nọt thôi nè na trời ban đồng nơi than và màn không bạc lúa giá hai trời ban đây vừa sai chủng cá và màn chăng luôn trời lang là bài ca môi chỉ plong muối đập bay rễ cá chun à bạc hạt vinh nâng hành chăng luôn à bạc hạt về để tôi ban ở là bài ca pì thiên ti cùng bà hói hợp ban tổ tour bài ca pi lục a ba sọc xe san hói lục a ba khét đừng chặt ca hói ruột thà lục ba ri ca mà trầm trừ chấm chấm con tờ lựa thì họ mỗi tháng phải chia chun cỏ cọt tờ bạn đấy pramita sập đập thưa sai chụp ca họ sập đập thưa tia sam sập quân mà rồi dân tử chấm dương đã được nô bài ca đang tử hói chấm lục a ba cọt bàn khơi cọt đừng trà tay hói chấm pi được cọt bàn tờ tour bài ca hói cọt đừng cho tới chạy chơi bà hay cọt đừng ai hốt thứ long chút bộ quạt phòng bà nâng hành chân nick cứ chia sản pa sản phẩm po đó bao lục xây thằng pin nhẹ đầm nang và chia bờ rót tầng bà quạt phơi nick cứ quạt sản phẩm po đau son tệ bị thi tầng quạt mềm mềm và trắng hai quả quạt mềm mềm chấm to hai quả quạt mềm mềm phát đăng này cứ quạt sản phẩm po xong ao phần lướt này ca chạy đầy chun quạt bước quạt thom ra thì lúc mà nẹ dương tay chẳng mình làm nơi than mình ta sẵn bay trăm trơ mình đây vừa sai dùm ca hay cho lớp bụi quạt bạc hay quạt chứ bác chưa cần đau kẻ đánh này bà quạt hình hàng này chân lúc ta kết bị ở rõm bọc bụi quạt tiền bà mà rơi cua sang phong nít cứ chưa sẵn nộp bố thế chân bà lúc áp bạc hát sẵn trai lúc bạc chìa hỏi lúc ai phần lươn ní tệ vị thi nó tệ đo mình trai khảo bạc lúc bà đảm bây giảng mạch lúc như ta lúc sẵn quạt cao tỏ xa đó là đom được dụng khót ca lai sẵn đạch lúc sẵn đã lì khách nơi thang ai ti mà phây muối thang ai ti xam sắp khai tội lá bí bón đọc bẩm bấy khót ca lai sẵn đạch để chô này dụng rộng trái bàn chênh đầy ca muối bằng chun rương đi tơ khai sân trái lươn nè bạn dạy bây giờ buôn trăm thang ai bằng năng ấy lục chí ta bí ngay mà phây bẩm muối mà đó thang ai xam sắp khai tại muối nè bạn lươn nè đo tại đó khai vinh còn lươn đây ngay ti đập pi khai đập muối pi pon đập bẩm bấy á pi bung pin từ đó sân trai nhá hay là khách bị chiêu parrot á lục cai giả lai rồi biết ban riêng trong ai cả sáng quạt ban phương cầm đặt hàng chun tới tam thanh nam được cầm nó cứ ngay đập pi khai đập muối pi pon đập bẩm bấy lục của chun tới nội vụ rót đập ba tiệt miền là dạp pi cứ kia kia nên món không khai đập muối được ở miền buôn này hốt đó ai đom à bị ba khai nó không khai đom muối đó lục bàn chun tư ngày đập bảy ba chun tư mình ti riệp trong tay đây khai nâng lục à bị ba sọc tay mà tôi pin đi đôi lục chỉ ta miền bắc sang chân lục bài ca lục tập lọc một ai đom à bị ba khai vĩnh đôi chi mà toàn miền ba rứ còn miền hói nơi miền ca lẽ liêm giang na nút cứ bị chia parrot đại miền tầm nang lục sấy yên chân đi nâng lục sấy yên nào vì nâng quạt sông sông ở dương sọc sai nước sông
không ca bẩn lươn đi mình miên ca sắp sai và tôi ấy ta đó là nhà thô tế cái lô miên ca là vô tẹo tôn là ca nghi ấy sống khăn khăn chẳng tới nè có bàn tay luôn cho ta miên và sao mình tới nè bê để dương miên nơi than luôn nơi sọc đông rô mình nó dương sợ bài đi đi nhá tay kia bà chia bà rốt đại khoa khá nô bạc đây trang tới tầng tia tới tầng đây tới tầng nhạc ca đó là bê kia sọc chất bà la tí bí sọc cầm nát từ nơi cả lãnh đỏ tây làm bây ở ban luôn nơi bán cứ bia việc rong chán nó vì vì du nó lúc ta vì du hai mà giang tiết quạt miền thì khách nam trăm tới hai ở hai anh chẳng xong bỏ lô và thiên mình đi sâu giờ đây sầm non khai tân trang nâng lô áp bị ba sóc xanh san mê ta chấm nát ca rừng đi ở ba lươn đôi khuất ca lai sầm này ở ba lươn đôi mình đi đôi lô áp bị ba khai thong bởi lô mật thiên mình đi nâng lô áp bị ba sóc mình bắt đầu chấm lao tới áp bị ba khai tính miền ca chậm nát ca nó cứ nơi để rong chăm đọt đài đôi lúc cho ta miền và xa môi tiếng cứ trời nè bê để lúc tha lớp bà chia bó rốt có xong đây cả lạc hạch ta nằm bây khó xa nằm nơi thàn bà chia bó rốt có xong pram hạch ta nằm bây thuê cho ca tai cả lại dương mình miền là tục hiếp ai đọc và nóng dương ai tam là tham kiếp chạy sài nằm mù thàn nóng tay mà đón tới hai bà chia bó rốt na đại quạt đạc xa xong hay là quạt bọc bóng chào lại đời xa quạt rong chăm dũ đó nè dương ai nè chạy sài nè tình nơi tới dương nó chỉ cố ca bỏ đi đọt thả bán ai anh chăng ta xong đây xong cung cách nắng bảo mà quạt xong đọc của xa của tiêu hóa tại quạt thì do tập phẻm của xa ao chung quạt tập phẻm của xa kẻ bình năng tiết khen xe chào đời bọc bạc bọc bọc chào tới kà xa xong bọc quạt cứ quạt bọc bọc cháu dương có bọc bọc chào này chẳng là rừng ní mần mên chìa ca sai nâng là bay bay tóc lúc áp bì ba sọc lúc bật thiên mật ti tê cứ xong ai bình lươn ca nghe chung và chia bà rốt đại lúc ba tiếp trong thì khách nam chênh thì khai mùi chlong cắt ở bà mục đi đó thả bá chlong cắt tới khai mùi tiết hai tờ đó tư là lưu cho bài sọc nâng lúc bật thiên mật ti sau dẫn đây khai cứ đôi chìa lòng bạc đai xin nhập chìa bà rốt rộng chạm bà chân xông xùm nôm bô bà chỉ cần sử dụng bộ tế này và mình mới chưa được vạch tập ấy tế và xong trong thời gian tha đòi lúc áp bạc hết tương trái quạt hiến tra từ lúc áp bạc sọc xây sán bạn này tha lúc áp bạc hết quạt miên chắc khổ bị sai được bạc quạt thật đây cả lại trong việc miên đây nơi sọc xây sán trong việc miên bạn quạt tra từ ai tí nụ bạn chẳng lúc đang hỏi lúc đăng thang nó sốc đó bao lúc đây cái này để nó xóa đây sẵn cùng một cách nắng bà hỏi lúc và thêm một tí rồi ở đây còn đăng đáy bà dương ảnh chương thì chưa bỏ ra tới ta quạt xa xong mà cứu xa sẵn đọc thương tiết bảo mán hay sẵn đọc thương sài dùm ca bảo màn chẳng lúc mơ tên lúc cục con nơi cả lại nó sắp chẳng xong cùng ai bị chưa bỏ ra trong trăm đòi ảnh tia xa đôi ở xóm rộp tì hỏi nơi không ảnh tìm của mối đi sẵn đạch đại chô lúc ba mươi xa hỏi tháng mình trai rốt tha bị ba thạc cao chết lưu thạc chết được ơ trai tay bẩn lươn ca nghe ở ban khăn trên môn ở lươn trên môn ở ban bảo sao trên môn ở ban là o trên môn bà chẳng ban này tha sầm đạch có trạp hỏi cái tha sống ở lúc vì môn dương đà bà bàn tay đầm nạc ca ní dương chân nèm rồi bị đôi dương trai rút rút chui bị chưa bỏ rốt rút tạc đọc tạc quạt tạc quạt tử ca ấy rút tạc xua bỏ mình quạt tạc bong mình tức bà bà hỏi chân nèm bà dương rút tạc quạt tạc bong thư lịch khách nam tôi là cô than ấy ở con trai nữ dương tới để rút tận đọc tiếc quạt nâng hai bàn cái tháp chia bộ đoạn mặt trời chia là o mặt trời chia chương pi xôm công phơi chia mặt trời chia chương đọc bà sơn chia phơi chương đọc hay vì ai lươn chăng ạ vì ai chưa chăng ạ chăng cả đấy nick cho mình bắt tôi lúa bà sọc tế hai của mình bắt tôi lúa thêm tì đai bàn tay sẽ không than lúa thu ở bàn lươn bật tách lúc chúng ta pi mà sao mình những tay mà đón cứ lúc say yên chẳng đi nâng lục sợi yên chăn vi nâng quạt qua lục sai bỏ ra đó là chẳng lục sai bỏ ra có hai cái nhóm mọc mưu ai cả xa nâng đảm bây bắt đo chưa dụ bó chung lục sợi bình tam ca bất lục sợi quạt mình qua lục sai bỏ ra quạt giúp ai cả xa tạo lọc tới khót ca lai xâm đạch bình hay mù là hai đại quạt tạo lọc ai cả xa tới khót ca lai xâm đạch bình đòi xa chậm nát ca trong khói mình miên thì mẹp quạt hay quạt bàn phư trầm trời chẳng quạt trong bàn chậm nát ca trong khói ban của lúc xài ra thật ấy thế hàng dương a chui chia bỏ rốt ban nông cao sắp sai chun tới thạc đất nôm mù than thạc đất nôm của xuống thạc ban có đôi chia khót ca lai sản lạch ban chiếp nằm bây chùm rung chùm nạt ca năng chui
រដ្ឋព្រៃព្រោះគាត់ទៅសុំបម្លាស់ទីនេះគឺគាត់សុំមានឯកសារត្រឹមត្រូវរបស់គាត់ណាបាទដល់អញ្ចឹងឥឡូវសុំឲ្យអាជ្ញាធរស្រុកសេសាននិងលោកប្រធានមន្ត្រីសុយដីមេតាចំណាការទៅឲ្យព័ត៌មាននេះយើងមិនចង់ផ្សាយតទៀតទេហើយលោកស្រីគាត់ថាគាត់ចាំមើលដែរបើសិនណាយើងផ្សាយម្ដងពីរដងថ្ងៃសៅរ៍យើងនឹងនិយាយទៀតបើសិនណាក្រោយសប្ដាហ៍ក្រោយមិនមានចំណាត់ការរបស់អាជ្ញាធរស្រុកសេសាននិងប្រធានមន្ត្រីសុយដីខេត្តនឹងផ្ដល់ព័ត៌មានតាមរយៈរដ្ឋបាលសាលាខេត្តទេលោកស្រីថានឹងជូនឯកសារទៅខុតកាឡៃសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីវិញជាគណិតរបស់ទូទាស់ TNM គឺមិនបាច់កំអាលយកលិខិតនេះត្រឡប់ទៅខាងគុតកាឡៃរបស់តេជោអីកំអាលបាទចាំថ្ងៃណាមួយដែលគាត់យឺតក្នុងការឆ្លើយតបក្នុងការចាត់ចែងដីជូនប្រជាពលរដ្ឋគឺយើងចុះទៅដល់សាលាស្រុកសេសាននឹងតែម្ដងក្រុមការងារ TNM ចុះទៅដល់សាលាស្រុកហើយចុះទៅជួបលោកប្រធានទីសុយដីនឹងដែរបាទដើម្បីថាសួរនាំគាត់ថាមូលហេតុអីបានវានឹងស្ទះបាទអញ្ចឹងយើងនឹងដឹងការពិតថាចាំមើលតើគាត់និយាយប្រាប់ទូទាស់ TNM ថាយ៉ាងម៉េចវាស្ទះនឹងដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចណាជួនកាលមន្ត្រីគាត់អាចស្ទះលើអ្វីមួយក៏ថាបានដែរអញ្ចឹងយើងសង្ឃឹមថាគាត់នឹងឆ្លើយតបទៅបញ្ជូនប្រជាពលរដ្ឋវិញនៅក្នុងសប្តាហ៍នឹងចុះប៉ុន្តែបើអត់ទេទូទាស់ TNM TV Online នឹងចុះទៅដល់ខេត្តហ្នឹងហើយបើពួកយើងចុះទៅហើយអស់លោកសុំមេតាផ្ដល់បទសម្ភារផងហើយសូមលោកប្រធានទីព័ត៌មាននៅខេត្តស្ទឹងត្រែងបាទចាំទទួលក្រុមទូទាស់ TNM ផងបាទមិនបានធ្វើបេសកកម្មអីទេដោយសារនេះគឺជាកិច្ចការចុះទៅជួយប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាព្រោះប្រជាពលរដ្ឋគាត់បានសំណូមពរយូរហើយហើយអញ្ចឹងម្យ៉ាងទៀតខ្ញុំទេដែលថាមិនចង់ឲ្យគាត់ទៅរំខានក្រុមការងាររបស់សម្ដេចតេជោបាទអញ្ចឹងទុកខ្ញុំក្រុមយើងជាអ្នករវល់ជួសចុះបាទដើម្បីប្រជាពលរដ្ឋយើងធ្វើអ្វីអ្វីក៏ដោយដែរក៏បានដែរបាទចំណាយទាំងថវិកាចំណាយទាំងផ្សេងផ្សេងទៅដើម្បីជួយប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងចាំមើលពេលនោះលោកចៅវាយស្រុកសេសាននិងលោកប្រធានទីគាត់ឆ្លើយយ៉ាងណាបាទលោកជាតាយើងមានសង្ឃឹមក្នុងការផ្សាយម្ដងឬក៏ពីរដងដល់ថ្ងៃក្រោយប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំមានសង្ឃឹមសង្ឃឹមយ៉ាងម៉េចការផ្សព្វផ្សាយរបស់យើងគឺមិនអ្នកមើលច្រើនរហូតដល់ថ្នាក់ដឹកនាំក្រសួងស្ថាប័ននិងអាជ្ញាធររាជធានីខេត្តជាក់ស្ដែងរាជធានីភ្នំពេញលោកបានចំណាត់ការទៅលើនគរបាលសរាចរដែលពួនស្ទាក់ផាក់អ្នកដែលល្បើសសរាចរទី2អាជ្ញាធរខេត្តព្រះសីហនុបានចំណាត់ការដាក់កម្លាំងដើម្បីត្រួតពិនិត្យអ្នកបើកបរសារជាតិញៀននិងបញ្ហាបច្ចេកទេសរថយន្តនេះហើយដែលការផ្សព្វផ្សាយយើងចូលជ្រៅដល់អាជ្ញាធរនិងក្រសួងថាបានអញ្ចឹងព័ត៌មានមួយនេះក៏យើងមានសង្ឃឹមដែរថាអភិបាលខេត្តស្ទឹងត្រែងលោកនឹងជំរុញបាទទីសុយដីខេត្តនិងអភិបាលស្រុកសេសានមេតាធ្វើរបាយការណ៍ត្រឡប់មកអាយដាមអភិបាលខេត្តវិញដើម្បីឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តមេតាចំណាត់ការជាមួយប្រជាពលរដ្ឋតាមការស្នើសុំបានប្រមាណឬមិនបានប្រមាណបាទរឿងនេះយើងគំជាការផ្សព្វផ្សាយសំណពរក្នុងនាមប្រជាពលរដ្ឋដែលរងចាំរំនៅឋានថ្មីតែប៉ុណ្ណឹងទេបាទ